Gini. Pernah nggak nemu anak baru atau junior nggak tahu atau bingung atau miss jaga, bolos jaga. Bolos jaga. Bolos jaga. Jadi misalkan jaga malam bertiga, terus habis itu Tiba-tiba tidur dia. Tiba-tiba tidur. Gimana? Katanya nggak pernah marah. Itu kayaknya dokter Tirta ya. Anda lagi cerita soal Saya pernah sendiri. Saya pernah pas suruh jaga malam itu tak kunci curang jaga Aku tidur. ngebayang jadi kepala IGD-nya pasti gimana nih. Aku lagi butuh bantuan. Iya, pernah. Jadi Pantesan yang Anda temui marah-marah, Anda sumber kemarahannya.